Nikigambwa ngu abagore aba bombiri bagaitiirwe aha kanisa ya St Emmanuel Church of Uganda eya Kabwohe kandi ngu omukazi n'omushaija we baizire kurungi buzima baine amashemererwa g'amaani abantu barikuzina n'okweshongora. Abazaire b'omugyenzi bashobangiriirwe n'akagwe beitu bagizire ngu muhara waabo yaabatsiga amarira omu maisho. Kishangirwe ngu n'omugyenzi abaire aine enda y'emyezi mushanju kandi aha kuziika baziikire emitumbi ebiri. Ahansi omugore bamutaho bamuhereza amaizi g'okunywa tugira ngu yakora kusitingamu akantu kakye tuti obundi naaza kuba gye. Omugore agumizamu agumizamu bamukirizaho bamutaasya omu nju aho naaho sipiidi tweta abashaho nikwo kutaho oburyo omushaho agira ati tumutware omu irwariro KIU tumutwara omu irwariro KIU okwe amagara ge niho gahwereire. Oti, Ahabw'okuba ndyahindura byona bisya, ensi ey'okubanza eryaba etakiriho, ndyataho ensi ensya. Nambwenu Mukama ija oturagaze amarira, okurira kihikire, ahabw'okuba naiwe okaririra Laazaaro, n'ekintu ky'obuhangwa, kandi nitumanya ngu naiwe okwataniise naitwe omu kuganya n'omu kutonzya okwo. Kwonka gira oti, Mutereke kurira n'okutonzya nk'abataine matsiko. Twine amatsiko omuri iwe ngu noobikora kandi obihikiiriza. Kwasa ow'eishe-emwe Bengana, kwasa omutsigazi w'eka egi, owaabaire ow'omugore ogu. Kuza kumwitsya omuntu naaba naaruga nkahi? Mbwenu omwishiki ogu yaata omu kintu ky'akabi kahango. Naashaasibwa iba na n'eka ya Bingana okufa Peace. Eka yangye nayo yaashaasha kwonka imwe mwashaasha munonga mwafeerwa munonga. Kandi nyine kusiima Baine nyina aboojo aba n'abaishiki aba, ku naabareeba oku mwamureeta naashemererwa. Mwamureeta nyowe kandi nikyo mutazaarwa na mwine nyina. Mbwenu shi okufa kushanga kubaho, eki mwamugamba abanyadiini ngu mpumurize abandi, noobahuumuriza kwonka okufa tikushushana. Peace yaakyeera. Ogu omwishiki wangye Peace yaakyeera. Ekitangaarize abantu n'okugira ngu omwahure ku abaire yaaheza kushabira abagore eshaara y'okubakurutsya okugaitwa, niho bareebeire omugore yaagwera ecupa za sooda obwo batakashutamire omu ntebe zaabo. Mbwenu n'ahabw'ekyo baimutsya rwanikire kugamba kushabe kubashabira. Titugire kurira twahurira ebyoma byagamba. Nk'ebikopo ebikopo so noha yabyata wowe nikwo kugwa ahansi kuza kwimuka abandize kushutama ku agiye kwimuka yagwa ahansi nikwo kukaba kwiragara nikwo kumugira ngu omwana yagwa sooka ahabw'okuba tiyanywa yasiibaho munonga ngu nga baguma nibamucureeza nibamucureeza kare mbwenu ekyarugamu aho ngu mbwenu mumutware omu nanka. Ngu mumutware omu irwariro nikwo omwana kumutwara omu irwariro. Mbwenu n'ahabw'ekyo ku mba ndi aho nyekiro, ziba ziri shaaha ziba ziri shaaha itaano z'ekiro mbwenu nikwo kuteerera esimu ngu omugore gwahwamu ngu yaafa ngu yaagumizamu. Waahurira mwana? Ngu yaagumizamu yaakaba. Titugwejegyeire. Turiire turiire mbwenu nagurukira aha. Iba w'omugyenzi otabaasize kwegambira orubazo rwe aha rufu akoreise omuntu ondiijo kugimushomera. Abazaire, abazaire, a, a, brothers and Kandi ekyo ku kiraabe nikihikayo. Habandize kubaho okujabiirira obwo abantu baingi barikwebuuza ekyakubaasa kuba kiita omukazi ogwo ekitarariraine obwo buri omwe arikugamba ebye, ekintu ekireetsire pooriisi aha mwanya kandi ekeemereza okuziika ngu babanze baakyebera omutumbi. Nangwa bakaba bamuziikire, nangwa yamazire esande, nangwa n'okwezi, nangwa n'emyaka ikumi, nibamuziikuura nibamanya ekyamwitsire. Itwe tuziikura abantu baingi, omuntu agira ata, aruga nangwa aheeru nangwa ekitakukwataho, ati kwonka nanka atakafa ati. Abataka bwanyima batwire omutumbi gwakyeberwa nikwo kushanga ngu omugyenzi aitsirwe okwekwata kw'eshagama nari shi blood clot omu musi ogurikuza omu mutima. Kandi omu bi baatuvunurira munonga, Baashanga omwishiki ogu akagira clot. y'eshagama yaaza omu musi, omusi ogw'okwiha eshagama omu bihaha gukagita omu mutima. So ripoota egyo nikwo baagivunura batyo, omutima ku guhurizire kusika eshagama ahabwa kuroota egyo egiiremu ekaguzibira, ahonaaho kyareetera omutima gwayemerera omu dakiika nkye munonga. So nikwo turikubaasa kuvunura tutyo ripoota egyo. Abataka b'ekicweka ekyo kandi ab'emyaka yaahamya bagizire ngu bareebire eihano ry'okubanza kubaho omu bukuru bwabo. Eiziina rya Mukama risiimwe. Okufa kuri aha muntu weena. Nyowe kwenda kika abaana bangye nenda batarikwenda, kika mukazi wangye nayenda atarikwenda, kwonka okufa n'ekintu kya Ruhanga tukikirize. Abataka bamwe abatenzire kuza aha kamera zaitu bagizire ngu okufa kw'omugore ogu kurugiriire omu nshonga z'ekika kya Kishwera ahabw'okuba ngu abarumuna ba ishento bazizire embaga ahabw'obutaikirizagana. Kandi ngu omugore atakafiire habandize kubaho oburemeezi bwingi. Ente ishatu ezibaire ziri ez'okubaaga zeefeereire kandi hamwe n'enkoko makumiana nazo zeefeereire omu motoka. Amakuru aga gaashakwa Abraham Muganzi na Ben Muhoozi.